Kevin McAllister es Jigsaw y esta teoría lo demuestra. No solamente por el hecho de que Kevin era un experto desarrollando trampas para los ladrones, al igual que John en Saw, sino que también ambos disfrutan de ver sufrir a sus víctimas, desarrollando así trampas más y más sofisticadas, como cuando Kevin quema el picaporte de la puerta y disfruta ver quemarse al ladrón, o incluso cuando le quema su cabeza con un soplete. Por otro lado, ambos son fanáticos de los dispositivos electrónicos. Mientras que Jigsaw se muestra a través de un televisor, Kevin lo hace a través de un walkie-talkie. Y todo esto sin mencionar que ambos tienen problemas de ira, y es obvio que la trampa para osos de Saw se parece al horno que tiene Kevin en su sótano. ¿Qué opinas tú?